Shalom, horas madihita, tarlumobi di dongana baru pero sahali sadarion. Jalan masuk mahita tu per minggu atai minggu pa 10 siahon dung Trinitatis. Tapasada marohata martangiang mahita di bagasan rohata. Kama pada minggu ata mari de mahita sian buku ende nomor 10 ayat sada 2 dohot tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Hurajumi kasih taonon di hasianganon, hirana soada do martibakon nasangapon si papataronna, tuhita sogot, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pergugu na satu dosan, say lehon madihami haporsiaon na mangulu, asa toktong hami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa marohana yas di bagasak kami, jalapay baru rohanami jalapasitong. Say pahot baha porsiaon nami, asa hot jala sonang rohanami marningot naung sesa dosa nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. See
sikat ni patik tu hita mingguon imanan yenet sian konvensi HKBP tahun 96 bidu palimahon. Kebudayaan dohot lingkungan hidup. Taha porsiai jala taha tidak kodo naparjolo. Ditopa debata do jol manang inganan parmianan dohot inganan pangulaon na di Portibion. Ibana do na punasude namangalehon na ngoluan tu sude na tinopanay. Inganan pangulaon ni jolma ima darat, laut, dohot hajang-hajang langit. Dilehot debata do huasa tu jolma ilaho paulihon Portibion di bagasan tanggung jawab nagok. Dilehon ibana nang parhataan, uning-uningan, parhinaloan, kesenian, dohot parbinotoan songon ula-ula ni jolma. Songoni aturan lau mamuji debata. Dalan pauliulion, dohot pajagarhon parsaoran ni jolma. Asalap patar marbungaran harajoni debata, marhite kebudayaan na. Alai, situ lahot do kebudayaan na marlauk hasi pilibegon, dohot maralo tuhatani debata. Na paduahon, ulaw ni Yesus Kristus paluahon jolmai, nasa tinopai songon Portibion sadiri. Marhiteon, taha tidak kodo tanggung jawab ni jolma panguluhon sude na tinupani debata, asa boy ibana mangula, hipas dohot marsonang-sonang, manang sejahtera. Taalo doaka usaha na manegai lingkungan, marhite na manutungi jala manabai hau ditobak manang harangan. Taalo doaka usaho na mangalitohi aik dohot awang-awang, na nang aik panirisan na manirisi rasun siya naka pabrik-pabrik. Marhite na so mangaturehon halalaw ni aik panirisani, dohot pencemaran udara, pola gabi manigai aik si inumon, dohot parhosaw ni jolma, manang polusi atau pencemaran lingkungan. Atong rap mangidogogo mahitat siat tuhata, lau mangulau naombar tu patik nai. Ali tuan debata. Mari demahita sian buku ed nomor 200 walu. Papatar de batata tatopo tima dosata ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargugu na satu dosan pardenggam basa doho jala rodi saleleng nileleng na doa sini roham say marmapuati maroham dihajar haton nami jala say unang beingot akka dosa nami ay jot-jot dohami mardosa marodopokko jala jot-jot dohu sungguli hami rimasmu marhite sian pangalosyon nami dihatam ali Tuhan Jahoba say unang paingot-ingot pangalosyon nami unang ngalang ngasini roham say urupi mahami o ali Tuhan di bata haton nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
tabege maha tabaga-baga taringot ti hasasani dosa. Aida ngadong ibar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon nasangapon di debata. Alayak kanagabe pitor binahini basa-basa marhitesia nasini rohana. Hinorhoni panubusion namarhite-hite Kristus Yesusi. Napa jonjong ni debata bain habangsa parasian marhite haporseaon mudarna. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Si palua au sunina gogomi atandu hapusi nasoy gogubai pagalak marohaku di son managama ini pasuru nagonggoma. Epistel nagabe turpuk di hari mingguon Imam Nanienet sian Johannes bindu 2 ayat 1-12. Johannes bindu 2 ayat 1-12 tajaha mamargati sorin. Dungi patoluarihon adong namar bagas di hutakana na di luat Galilea. Jala disima inani Yesus. Jadi dunghu hahurangan nanggur nasida nina inani Yesus mamadok ibana dangadong beanggur di nasida. Dungin nina ina ima mandok akka parhobas manang dia dohona tuhamu baik kamu mak. Dungin nina Yesus mamandok nasida gohiamu ma akka gucion aek jadi gok situ tuh mah dibain. Alai didai iduk nini akka parhobasi ma aiki naung gabe anggur jaladang di boto harorona ai holana ka parhobas dona manauhi aiki ido botosa gabe di jauh ma pengulii. Asai matada na parjolo nabinay ni Jesus di hutakana na di Galilea papatarhon na sangapon nai gabe porsea madia kasesean na di ibana. Songoni masahatna martua doakan atau mengihon hatani debata jalan aupiopsa. Amin. Mari dema hita musesian buku ende nomor 580 sada. Sangat bijauh
nuli badani holong na dang tarasami dilehon anak na nasasadai manobusita jol mapardosai jibane bata ale manisia las roham somba mane bata dapoton Yahoba nasun timbuli taha tidak ko maha porsiaw tay songonahina tidak ko ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di dibata Jahoba ido ama pargugu na satu dosan na tumo palangit dotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tumuwon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Porbadia adorang sa bubuhon ido tuata na tumaun na bernit di pangumuan ni Silatus nama tetar pajal doi bana di hau pinar silang na tua tu dona toru dung tanom na mulak mengulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul siamun di bata Jahoba amanai pargogo na satu dosani disi mai bana pai mamelak sugu tetanon mangumi halak na mengulu dot na mate au porsea di tadi Porbadia jaladong sada huria na badia huria atau panialak Kristen nak kada badia dohot dia sasani dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulu dosogot daging halak nong mate dohot dia nguluan na sora suda amin. Tabege matikting di minggu sadarion. Tabege ma tikting di huriata di bagasan mingguan Goarni minggu ta cadarion ima minggu pasapulusiahon dung trinitatis dohot topik pauliulihon aka hasomalan nadengkan napaduahon pilihat tujolo sadarion minggu 10 Oktober 2020 patu pauta do peliat tujulu tu haporluan Badan Penyelenggara Pendidikan Manang BPP di hari Minggu 25 Oktober 2020 naing patu pauta do pelian tujulu tu haporluan Pesta Gotilon 2020 na patuluhon ruas natabba mamuk kasadarion Minggu 10 Oktober 2020 gaberuas ni huria HKBP Mampang Perapatan keluarga Hel Jonri Sinaga dinatai Rohayati Boru Simbolon dohot tulu yanakon nasida borua alamat Jalan Taman Kemang nomor 10 RT 4 RW 2 Bangka, Mampang Perapatan, Jakarta Selatan. Nasida Pindasian HKBP Palu, Resort Sulawesi Tengah masuk sektor Sada. Pinangidu tu ruasna bertabah asa jongdong nasida di tempat. Mau lihat Udul Muhammad. Napaupaton Pesta Gotilon 2020 ganuk tahun do saya tapatupa Pesta Gotilon ima madok mauliate tu debata
di siala ragam ni pasu-pasu naung tajalo siat di bata nangpe di bagasan taonon berbeda sian tahun nasalpu alani situasi pandemik COVID-10 sia namasa di bangsotta alai dang nagabe sumurut ringgas nirohatta laho patuduhon puji-pujian dohot olop-olop makamulatehon pasu-pasu ni debata marhite akka ulaotta siganupari di pasu-pasu nata jalo sian debata tapasahat marhite pilihan tu debata pesta puncak gotilon naing patupaotta di hari Minggu 15 November 2020 dohot tema haleluya pujok kuma Jehovah sian nasa roha di luhutan ni akka partigor dohot dihuriai pesalmen 110 sada ayat sada subtema marparangin adinggan songon bangso ni debata rap mahita manupahi di pesta gotilon jalataida ma rumang ni kegiatan dohot partikian na di harotas acara na adong di hitabe na parjulu pembagian celengan keluarga na paduahon di padu basar online marhite sektor dohot kategorial sadarion Minggu 10 Oktober 2020 basar sektor sada di hari Minggu 25 Oktober 2020 basar ina dohot Deborah di hari Minggu sada November 2020 basar NHKBP remaja dohot sekolah minggu di hari Minggu tanggal 2 November 2020 basar panitia pesta pemberkatan nikah tikting perjulu naing majalo pasu-pasu perbagason ma Tanjung Hamonangan Bonardo Marpaung anak niamata Leonardo Otsu Makino Marpaung nahinan tubuni inang Tio Harliana Aritonang ruas ini huria HKBP Mampang Prapatan Resort Mampang Prapatan dohot Andreana Rebecca Borusianipar Boru niamata situa Maharudin Porman Sianipar tubuni inang Masda Simajutak ruas huria HKBP Sukabumi Resort Sukabumi pamasumasuon di hari Sabtu 31 Oktober 2020 di gereja HKBP Mampang Prapatan Resort Mampang Prapatan tuhatta mamasumasu ulaoni napaunopon patanakon hatani di bata di hari Selasa 20 Oktober 2020 pukul 10 WIB marhite virtual Zoom naing patupaudo PHD Ina Hanna dengan meeting 830-141-3857 nisosohom matusudi Ina Hanna Asaria Ro Madohoti PHD napaduahon di hari Sabtu 24 Oktober 2020 pukul 10 WIB merhite virtual Zoom naing patupado PA Ina Deborah dohot meeting 830 sada opat sada tolualu 5 pitu nisosohon matusude Ina Deborah Asaria Madohoti PHD napapituhon pesan surat Eporus HKBP dung sidung titingon jahawad do pesan surat Eporus HKBP tahun 2020 napawaluhon pilihan dohot hamulateon pinabotohon tusude ruas HKBP Mampang Prapatan muladong naing pasahaton pilihan minggu pilihan tahun hamuliateon perpuluhan manang janji iman boy ma ditransfer tu rekening huria Bank Mandiri nomor sada 27 00 26 00 0002
atas nama HKBP Mampang Perapatan, manang dipasahat langsung tusit 2 sektor Nabi. Napasiahon ulang tahun kelahiran. Perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni Huriata, nama ulang tahun di Bagasan Saminggon. Di dok hatani di bata, di tangan nasyamud do gajang ni umur. Jala dihabirang na do hamoraon dohot hamuliaon. Puda tulu ayat 10. Ni jahoma surat sian Eporus madapoton na nihormatan sudi ruas dohot perhalado HKBP dengan perantaraan Padita Resort HKBP di Inganan Nabi. Tabi nami ma dihamu ruas dohot perhalado ni Huria HKBP di Inganan Nabi di Bagasan Guar ni Tuhatta Yesus Kristus. Tahamulate hoddo pangurupian dohot pasu-pasu ni Tuhan Yesus Kristus na toktong mangodihon hita marsada-sada nang dihuriana di tonga-tonga ni hamaolon dohot sitaonon na masa hinohon ni virus corona na patubu mara tungulu ni hitajolma. Alay toktong dope taida dengan basa ni debata marhite Tuhan Yesus Kristus na toktong sumarihon ngolutta jala mangaramoti hita madongani ngolu di partikyanon alani tapuji matuhani nasai toktong marmudu-mudu ngolutta sahat roh amanami do Gereja Sinode Manung di tahun 2000 usia jala pinabotohon muse turapot pareses na dipatupa di Balikpapan di hari 27 saat rodie 20 Februari 2020 di hari 27 April 2020 dilantik mamuse panitia Sinode Godang jala denggaddo merdalan pangaradeon tu Sinode Godang na pinatupan ni panitia. Alai dung pinaihuti-hutuk akka namasa jalan ni jalo muse hatorangan taringot tu raga ni pakorhon ni virus corona na mabuan mara tungulu ni jolma di sadok Indonesia. Huhut pangerbang na parpudi di Sumatera Utara, lumobi di Tapanuli Utara. Gabe ditotopon ma ikon tudaon Sinode Godang ima gabe ari sia sa rodi 10 Desember 2020 ala tongon pilkada serentak do di hari sia Desember 2020 di piga-piga provinsi kabupaten dohot kota dengan ma jolo madohoti pilkada hita di TPS naung ditotuhon somalna nung abuka TPS di pukul 7 manogot asa unang lupa hita madohoti pilkadai dungipe asa borhat laho madohoti Sinode Godang di hari Kamis 10 Desember 2020 mata mulai Sinode Godangi marhite suraton pinangido tuhamu amanami dohot inanami dohot tusude ruas ni Huria asa diganup parmingguon partangyangan punguan dohot marsa sahalak manangyakon Sinode Godangi asa anggiat dengan merdalan jala tarpilit uluan ni Huriatta Eporus Sekretaris Jenderal Kepala Departemen Koinonia Kepala Departemen Marturia dan Kepala Departemen Diakonia dohot 32 pareses nagabe uluan ni Huriatta
tu periode 2020 saat ro di 2024 nanaing ro. Songoni ma pinasahat tu hamu sude huriatta ditupahi jala di pasu-pasu di batama ganup ulaotta bahen sangap di guarna jala las ni roha ni huriatta mardongan tabe dohot tangyang sian hami huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Darwin Lubat Tobing. Akapelian hamulateon dohot na asing na sonijaha di titingon taidama diharotas acara na adong dihitabe songoni matikting dihuriatta di bagasan nasa minggon tuhatta mamasu-masu. Uhud papungu peleo na parjolo mare dehi mahita sian bukuende nomor 600 tolu. Dame ni debata na sumurung sian salhut na roha ima
na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Oras madihita. Soksonia ka ruas ni huriata kadamang doh dainang na beribadah sia jabu mula dong akana beribadah sian rumah sakit dot sian kainganan ansing. Selamat hari Minggu madihita. Topik ini minggu ta ima Pauliulio nakka hasomal nadenggan melestarikan budaya. Jala turpuk jamita imana tersurat sian buku ni si Job bidu 42 ayat pitu sahatro di 10 pitu. Job 42 ayat pitu sahatro di ayat 10 pitu mengenai hata debatatu alalen si Job. Jadi dong sun di hatahon Jehovah akka hata odeng tu si Job nina Jehovah mamadok si Elipas sia teman nungatung marsigorgor rimasu midaho dohot mida ale-alem si dua halaki edang hata sitong di pabuahamu taringo tu au songon na pinabuani naposokku si Jobi nuaing pe buat tamu madihamu pitu lobu tobur dohot pitu biru-biru tunggal jalalahu mahamu manopot naposokku si Job asa dipeleho kamu sada pelean situtungon manguras hamu jala ditanyakon naposokku si Job hamu jala tatapokku maibana gabedang bahenokku tuhamu hobbar tu haoton binahemunai edang hata sitong di pabuahamu taringo tu ahu songon na pinabuani naposokku si Jobi dungilahoma si Elipas sia teman do si Bildad sia Sua do si Sopar sia Naama jala dibayan nasida ma hobbar tu hatani Jehovah tu nasida jadi marpamuati marrohani Jehovah ala si Job dungi humosing ma dibah Jehovah parsorion ni si Job ujuna martangi yang ibana mangodihon ali-alena jala nasa arta na di si Job na julu silopit dua ditabai Jehovah dungi robe masude hanggina dot akai botona rodi sude donganna magodang manopot ibana laos mangan sagu-sagu rabdot ibana di bagasa jabuna jala didok hata sipir nitodina uhud dia pula-puli ibana taringot tu saluhut hinamago na pinaroni Jehovah tu ibana jala dileho betu ibana sa kesita doh titin sere sadabe dungi gemudang pasu-pasu di pasu-pasu Jehovah si Job di ujungna sianna dimulana ay nunga ay 10,000 biru-biruna 6,000 untona 1,000 pasang horbona jala 1,000 halodena buru-buru tubuh musai pitu anakna do tolu boruna goarni boruna si hahaan
ima si Jemima goarni si paidua si Kesia ya goarni si paitolu si keren hapuk dungi disadok tanoi dangadong Jepang perempuan songon hinauli ni buruni si Jopi jala dilehon amanasida tunasida hauma bangunan di tonga-tongan yaka iboto nasida dungi manguru pe si Jopi 140 tahun nari gabe sanga dope di ida pahopuna do ninina pola opa sudut dungi mate sarimatua ma si Jopi jala mahap rohana di hanguluanon oni masa na dihita kadongan sa persiaon ruasni huriatta marong najulu di tanah us sada bawa naburjuan burju sudah madok burju alani burju dah manang mulai dok kalak burju dakolan nasahutai terberita do tulua nadau nabongkal jala terberita namora para siroha parsileon penyumbang ebetaringo tiba di akka huriatta narong akka penyumbang kena burju tongna di mampangon kiri utahami saya bahasa burju amat tahu saya naroh jadi di Baima saya dapeti di Jabunon tempat ini hepeng jadi setiap panen kelapa sawit dohot karet ipamasuk matu poti ijabu 10%. Allah syukur nama saya hira 10 juta mak lupetion. Saya mah iban amang hepeng tu setiap bulan ido emana 10 juta. Manangise na membutuhkan menang gereja HPI HKBP dilean molo Katolik bulan depan dilean bulan berikutnya GKPI dilean molo aka korban bencana ya dilean pokoknya sudah sepakat amat tai do inat tai musena berjuan mangaleo si 10 juta tahun tu siapa saja yang membutuhkan alani terberita do amat tahun nak pula si do guarate nak pula do hono margana ale cukup tersohor do di bahkan melebihi satu kabupaten ale saya suku-suku do aro maksudnya amat tahun saya burju nama buat guar do naing be rodo tok suku-suku saya ini bigi-bigi makatai dari rotu gereja ahana perlu amang padita ba kursi tahun amang rohet-rohet ba itu ate ba tatuhor tuhor ay meloro Katolik tempat ni ahana mi dangadong ina perjamuan kudus dangadong dialap tu Medan nargai pasahat manang gereja aha pe naro tu si manang situa dia pe ikut jolomangan dijabui dilihat sumbanganna aha perluanna terbarita penyumbang gereja jala lemamora ibana iusukuma penasaran au aita majo lawa mang tuko umi
Dibuan. Yalap sa pergodungan dibuan metu kubunon. Arong je uni karyawan kubunon barang pinoto be gudang na. Difasilitasi sarupa televisi, sepeda motor kredit, dan pakai bunga tu ibana, fasilitasi sudah. Sonima terus menerus alai binereng tong dorowaka pangujunan. Bagaimana beritana terakhir anaknya kuliah di Bandung tabrakan naik sepeda motor gede itu teh mati anggo irang dak tahabi mama bigi syukur roha babu ro pangujuna tu mana burju sonido si job mulata jaha mendetail di bereng dewatado segijang sebenwa gijang ulang di si jopon saat tu dihatahon ibana tuak kajol mana didokon di job saya ekonomi akka paranganna akka malaikat suruh-suruhan itu damu do si job tursu bereng neburju di mana ini martangiang beribadah molo di Jawa akka geleng naon akka donganna manga di Jawi marpesta kana poso duksai pestai pitor ditangi akkon ibana do akka gelengai ati beha mangulahon akka kesalahan didok diturpukon manguras akka gelengna diperiksa semua buru ang nasalah hatam lakin tu akka dongami ang napelubihu di nupos minuman anggur pitu anaknya bawa disukun satu persatu jangan melakukan kesalahan ya mang jangan bersifat sombong ya alaibana do sangat terpandang di hutai terkaya kaya raya namora nasangap tibana mahamoraon asangapon hagabeon cukup terkenal dan terpandang paling baik suka membantu orang miskin manangisin aro minta bantuan dilion takka tertutup pintu rumahnya iro ala gabe sude halak mana dari bana ulah di Jakarta dakola di Jakarta Selatan dakola di Jakarta Utara dakola di HKBP mungkin satu Bandung tu Bogor di tadazol mama ibana dakka melakukan kesalahan di pakataion di tingkah laku iperdalan napedak kami lakukan kesalahan jadi di hatahod dewata tu akka paranganon hina burju ni si jopon rodo di si sibulis lapatanna sebenarnya na selalu mengkritik mengujuni protes memberontak didok sibulisoma tu dewata arang binoto ala nama mora do inna cong na urok nak kiciritai bahasa burju ama tasya benda tararong go sih atau mana na buat guar do inna satur ona hormat jol mai betari basu bangan tu gereja belga soni do didok si polisi ala nama morai do amang si Jopi ibana saya burju ibana bertangiang ay nga mau tahu di TV ubereng do mana memang bertangiang do ibana nasi polisi burju do mana tu akan fokus diurupi bana do kasih urupon dak mangulaw nak kesalahan alai nai pasu-pasu horo asa burju mana acugari dang arong rapasu-pasu dang arok kepengna tong do songoni baoni nasi polisi itu teh benar debata beta uji juga ba yang tong ibi ke debata tong itu coba maju uji maju lalu nang buat osana dah
buat macam arta nek na tahadu tu si coba nek baharu tu ala ni arta iro ala rong do pe pasarian na rong jabu na rong tanona burju mar minggu atik beharo mulu sarong be ala ni kopi tok be ang mar minggu be subangan na be tu gereja dang arong be coba macam na be siap netong nasi bolis oh batur atok netong mana turun warna masih bolis sejak ketuan Yesus yuju ni apalagi situ kayak si jopong kalau lebih pedih tau pedih tapi tak sono burjuna atenang ang do pedih tanah burju ang nasu burju te ale ang si jopo di doko si bolis pe heran mangereng ha burjun si jopon ale ibana belum tentu si job orang yang setia mungkin karena dia kaya mungkin karena dia punya anak banyak ibana hasangapon hamoraon asa burju ibana ucoba majo coba burun si bolis ori rampok beruntun perampokan dari tetangga suku-suku yang lain merampas akapahapanai akabiru-biru akalobu sudah dirampok terus dibakar kandangnya kalau dia dibakar semua ditakau sudah, dirampas, diserbu, habis, hangus, tinggal gosong, rata dengan tanah. Muse, cobamu, coba geleng aja, ipamate. Pas ada angin, pas marpesta ka geleng naon, marupak, ditipa, mati 10 ada pe hamoraon habis hagabeon hasangapon mulai luntur oma mesti coba nanti cobaan yang paling pahit adalah jika seorang istri mengkhianati ada uang abang disayang tak ada uang abang ditendang barakola sonari hapete nezulu pe ngamasa si songoni dicoba yang menghancurkan hati suaminya melotah depe suami kehilangan pekerjaan di PHK mang natalu berjuji pe matai babu depe mana tenang marisap ale molonga inata lo angwe mana repot do memang akamo etori suku dongan ro ilabu ane poke inata ro jauh song nasing bohi mintorin anggo dok tal marjuja lai buru pe lai baik kita sogot lipat ton na ale molongai natta mamuruki jabu tortadang bohi tabu no namatai bohi na tokkale alena asi marale ale ro kamatao torcurhat orang bohi onang tabu ni olai sarupa amat dohi tanah sopir tayo betonggol na nei poki inatta jabu na imedah ngai oboto inattaon ngeri do natan coba udahlah cerai aja lah enak bahasa cerai aja kamu udah miskin udah jelek bau lagi ngabaro-baromu sebayon barahnya itu bukan hanya luka dari kaki sampai kepala tetapi menimbulkan bau mahon ini natai keluar kau dari rumah ini udah jijik aku nengok kau engkau hari pertama sabar ya papi benar betul sabar ya papi hari kedua bau banget sih lo pak agak geser sedikit lah di kamar sana kamar belakang lah pak hari ketiga sudah disuruh tidur di luar ayo dong ngeri ini nama ngulu buru terjala rohai hari pertama masih datani natai hari kedua nggak mulai panas natai hari ketiga sudah diusir suaminya dari rumah suruh bawa pembantunya kasih bantalnya itu tanah anak kasih selimutnya itu tidur di luar ibama sopo-sopo di luar mai bani mana mai bau dakolani di dok inatai saya enggak benar rupanya Tuhanmu itu anggona selilingon na burjok ko na tu gereja jam sia masuk ngaroh capi itu indai nate to raho nama na bedia ni Israeli ya kasitu ya sosongoni indai nate to tamaho manu bang gereja ho 10 juta 15 juta arong bei pasoma sih
Undang be saya margareja ho akto ho to hami patel tealok ko berkorama hoin tadi madura bahasa hujat saja Tuhanmu itu, tinggalkan saja Tuhanmu itu, enggak benar. Mana ada Tuhan yang membiarkan umatnya menjadi miskin, anaknya mati, semua harta dirampok, mana ada, enggak benar itu. Allah memang karakter si Jobon beda, berbeda di mana karena memang betul-betul di mana bertuhani begitu dekat. Dia hapor sebana do sude nai serde batado ido iwana ma ayo mulak semuruk ko omak ne si cok tenang jo saya berjo na celilingon ila tuani do kapasu-pasu bisa loro ko jalo taro na pait itu bubita tu pertibion telanjang marsemara ita tu pertibio ndang arok tabuan heo lupa ho nejulo mangontrak kita sarong mobil ta gaji mu pe geleng dope uksonari mar mobil marjabu ape uksarong sotong ini marupani pembicaraan sabar ho man si butet arok sabar tangarong bedak to sirang dulu nasing bawa nasing nak apa nerang ope natani si Jopon sudah baum sumelim nak mate maho nak memang itu ibana di saya mate maho dah saya tidak nopon ini natai kaung belebam pertibion ngeri itu alani unang kaget saya pikir bani molarong pe sona keras hatani inatta manang hatani amatta Tuhamu kaina belum seberapa sebenarnya daksa dia penata tahun ini molo hurang padaraman dang mago do pesude isi do pe jabu muna jabutta isi do pe mobil muna mobil tai isi do pe anak kota hurang otik tidak apa-apalah kenapa harus dibesar-besarkan kenapa harus minta cerai bainatan si job nang mago do sude mobil nggak terbakar ngai tarik dialer utang di mana-mana, anak meninggal, istri sudah berselingkuh. Bangko hita isi lupe hok dope te amangate, isi lupe nata hok dope Minggu mese lupe akan ada jabu hok dope isi akka inata nak pemetue wargaria te akan memetue karus memetue one kainata isi lupe amatai ba holan pabrang berek kamu pada nong las rohamu. Ay so bau rupe, so baro-baro rupe. Angko si cok nggak baro-baro nggak bau nggak busuk. Takola tangan na busuk, takola pak na busuk. Alai mulai si majujung na matanya sudah busuk semua, bau. Odo jamita, amang apuli rohata, daksa dia dope HP na tinaon ni si Jopi si na tataon ni. Bahasa termedili. Bahasa termalas bejamita pulapul mau dihita te firma tordimuna sonna idoknya ka rorot tong ka bang nang gina ibado wars seperti tordi ilu si mana ila cicinda ila kebeng takolak kata anggodongan nai situlu halaki nagejang jamita ana ina ulna jamita berjamita iswarong tapi mana perlu modal mulungai bangkrut dongan saya ijamitai dia lo amat tahu so perlu nagulang kata ni amat tahun lipat pe soilan pelok main na ale angko keluarga ni si Sopi lian hebeng no modal muda bang semangat tuh bang anak song ni PKKI sabar ho mergogo no bacicim na mangapuli rohana tong ang golongannya holana memang berjulu karongan nai ulta jaho di Jopon tiap borngit doro si Elipas tiap borngit doro si Bildat dok si Sopar mangapuli rohana anggo dimulianai pitu hari
Waro ralai, na waro ra, haro na persoalan murah. Dong bawa tu belai, bama ni ra, ona rampok ona repang, nak. Abe, bisa, soalnya bisa minggu, ngai rampok musuhnya, heb sudah na. Ini lah, waro ra, rampok kami be, pas mula kami sebang, apa ngikuti horwa, tori rampok pang, apa yang model itu 20 juta, sudah ni las mede bu, tarik ke begal nak. Bang lapor kamu tu polisi, bang lapor orang nale, pinai mama berita na. Ana baru orang yang besok ni mah amang usaha nama bang usaha, nama saya nggak sangat nakok berkembang, ale bes soal pelanggan bang alare besok binoto, alani kopi tahun. Tiap borong itu dengan si, ayo pak sebenarnya paling dekat, ang dosa ada si Elihu, alat terposoi bah, nah. Tak pula saya kurang mengomentari bayon. Ala posoe mah, ibe poso tapi tak saya hidup memudai komedanon nak. Saya ada si bosi lihun, ale yang kau si bilda si soparon, memulai ibe imana mengoceh. Hari ke-7 dia bilang, setiap tu le, no, kedepak kesalamu tu kiposo, ingat tengok join na. Dah mungkin dah bahasa orang pang berat na capek na tapi pang tinggal loko. Saya menginongi mah ruani si coba ya ulah poso saya berjuru be tinggal do normal biasa do biasa do sinarwa. Hai terpengaruh di mana? Wasik kutu tutu ini mana mam se. Jadi memang donganope budo perlu alai si patah budo memojokkan. Cugari ibu kamu mati dah tu penang ngamangi ulu ada orang mati na, apa ngamati tu, ngai kubur, lah menyesali nanti baru tu asal kubur nara yang merubah tu rumah sakit, abelas mati amat na, berang besi dohon besi ongon itu, alang kosi Elihu mah dokter doan nasada, ayang nawa tu Tuhani, tenang joita, mulai ter menghumi ruang, asalan nilai okoro. Bang asong ni ro pengujuna satu hari ba mulo las saya partai ba buru pe dulu ya asal masih sehat majo lai jate tenang lai na dongan na posoi poso pe mana ale gabe na poso ma mude karongan nang metuon ayang kona metui matokon ingot jo lai do ka pelanggaran-pelanggaranmu na salah ro tu ho. Aleng ko si Hulu daksong ni dawa na wardongano ko si tiro ita. Betul tok semangat dawa. Semangat tapi nong gabe medigi tarawa. Ai berkaun inatana pengalau. Habis itu bemodel lu perlu tu layo. Saya bangkit mana mesti berusaha. Terberita mai gabe Roma ka keluarga nama model libana. Ila mahebeng. Toy mah bang semangat to. Om modelmu baca cincin mas sere, cuma tu dah bang siap mau dah pas patuan ni una. Dungi di tegor de Batama kadongan nai, bahasa kebi karak kok kan aso denggat tu au. Kau minta maaf pada tu si Jobi buat lobu sehat. Amma burjuni si Jobon di maaf pada dongan nai. Memaafkan orang lain adalah budaya baru di timur tengah. Biasanya dendam dua lahong. Langsung ni kata nara itu anggu ya apa sih nata tekin. Alai diajari turpukot dohita budaya mengampuni tak boleh ingot-ingot di rohana. Gabe di pasu-pasu di Batama yang ada bangkit. Ala uli bana memaafkan, mengampuni, manangyakon. Arong dusuk-sukun melomar sahid, sasahalak, salak nasihat. Isiro si tanya kono. Amar sahid itu dua tenang ati. Si tanya konon, itanya kon nasihat omma kasong niro. Itu nasomal. Budaya lama mai. Alai budaya baru na diajar ni si Job. Ibana manangya kodongan na nasihati. Persiajaran do dihita
tanda orang yang kuat adalah walaupun kita sakit, walaupun kita miskin, mari kita mendoakan orang lain yang sehat dan memberikan kepada walau mora bei. Didok gumurang do hepeng ni natora sidat danak. Walau baru kerejo temang enak komuna. Ali adong do danak adok. Ngapain sih ngasih papa? Kasih mama, kan mama lebih banyak uangnya. Pokoknya aku mau mandiri, saya mau ngambil piring dulu, saya ngambil sepeda motor, ngambil lemari, salah doi, salah. Ala didok netabuan na lasar rohani orang tua, mulai baru kerejo nak naik teridok. Pak, saya bayar makan ya, bapak sama mama saya bayar, saya kan baru gajian. Songonido si job, dang idok ikon halangido manang yakonau. Dang idok tutuhani, alai idok ibana. Hutangnya kope Tuhan nak kadong aki. Nak pe marsai tau. Nak pe marpugo sanoing. Au manang akon nasida idokon. Sehat-sehat tamu dah kadong aku leku. Rezekimu nada denggada. Tang idok ibana tangi akon orang ina. Au pe manang aku kamu. Ala pos doroh aku debata. Tak pergabus debata. Dia setia kepada janjinya. Allah itu tidak akan membiarkan saya mati. Didok do di tajah ayat selanjutnya, belgado tidak terbatas, Tuhan itu tidak terduga. Sahabat yang baik adalah memberikan firman Tuhan. Dak pola saat kita manihai do manurui. Odo di hita kadongan saporsan budaya baru. Nabi Nabi si jawab, walaupun kita sakit, kita bisa berdoa untuk saudara-saudara kita. Bahkan walaupun kita miskin, sederhana bisa kita memberi, karena kita menunggu yang lain memberi, bisa sakit hati dan kecewa. Kalau saya harap do, ayo mora di mana, ibana do mangaliat tu gerejaon. Walaupun saudara kita miskin, sedang menengah, nggak apa-apa memberi, nggak usah mengharap. Bahkan melubui, kita doakan orang-orang yang kaya itu. Bahkan kita memberi oleh-oleh kepadanya, dia akan senang. Asa terbuka rohana, nuk tertutup dong. Idok si Ayub, aku tahu bahwa engkau sanggup melakukan segala sesuatu. Idok ibana tu debata. Hubo todo, boy idok jalan margogo debata, mabayan hape dingoluku. Idok si Job. Aku tahu bahwa engkau madok Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu yang tak ada dan tak ada rencanamu yang gagal. Ini ibana terbata. Biarlah rencanamu bekerja. Saya akan berdoa untuk sahabat-sahabat saya. Walaupun dia tidak menolong saya, walaupun dia menyalahkan saya harus mendoakan mereka supaya bertobat. Ayub berdoa padahal dia sakit. Ibana do si tanya konon, ibana do si ruban alai kemanang yakon. Ido budaya baru. Nah diajar rotur kita bagaimana kita mendoakan orang lain yang seharusnya kita didoakan. Ba cik do rohatate. Aturan nan amang ido mangurupi ba. Amang ido membantu ba. Anggala Kristen tak soni ba. Mora di bana, tiba pangkatna. Mari kita bantu saudara-saudara kita walaupun pegawai suami istri nak bantu aja, kasih aja. Selamat hari Minggu, kasih firman Tuhan, kasih kirim hadiah, kasih makanan, asa terbuka rohana. Budaya baru Nabi Naini si Job, tang marlaku buru-buru di zaman ini. Alai holak warni boru na barpudido di suraton. Situ lu boru nai. Budaya baru di. Jala di leon warisan. Pembagian warisan budaya baru pertama dilakukan Job. Masuk daftar perempuan, nasuha masuk daftar. Masuk daftar. Tulu boru nai ibain. Dapat warisan. Mengangkat harkat perempuan, bertindak adil kepada sesama, kepada anak perempuan dan laki-laki.
Ileon bagian budaya baru. Namangiut budaya membantu mendoakan orang lain membuat kita dapat berkat 2 kali lipat. Jadi biasanya ina olah mana yang aku derita kita, ali itu apa pasu mah au sehat au dapat berkat 1. Tetapi pada saat kita berdoa, ali Tuhan pasu mah ruas niuriam dapat berkat 2 kali lipat. Harta, kambing domba, unta 2 kali lipat. Omma budaya rohani na baru yang perlu dilestarikan dan tidak pernah bohong. Anggo kadongan nai mergebus berdusta ayat 7 sampai 8. Ayub berkata benar kepada sesama, terutama kepada Tuhan. Dia tidak pernah berbohong tentang Tuhan. Dia tidak pernah mengarang-arang atau menyampaikan berita hoax. Alai si toho-toho nai di pasat kebenaran firman Tuhan. Karena ia tahu jalan hidupku, Nina Sijab Mandok Debata. Tuhan tahu jalan hidupku. Seandainya ia menguji aku akan timbul seperti emas. Gabi mulut doa musai seperti emas. Kalau emas itu tetap emas, apapun pencobaan. Alani dok sijok dodong sederhana tapi kiri HP ngoluon. Tak sesederhana. Berhubungan dengan Tuhan tidak sesederhana yang kita pikirkan. Alai masai luas belga dang holan sebatas hagabeon dak sebatas samoraun do asangapon. Alai luar biasa do, sangat luas, sangat besar. Bengek manaon paru kiloni unang gabe paru kiloni mapain holang sia debata. Alai arong do sakap ni debata na belga mula arong peka coba dihita tetap do diransak kita menjadi orang-orang besar, orang-orang hebat, orang-orang yang mampu. Nak pemasa akan amasa coba duita asalam conok kita Tuhan. Tak pula ta salahot debata songonina ngaka nawardongan namaraliale tak pula menghakimi kita menuduh alai totong berpengharapan. Penyakit, anak-anak, harta, istri, suami tidak menjadi penghalang bertemu dengan Tuhan. Tidak sejauh nang malak kepada kikol. Tinggal tulang pun saya tetap mengenal dan mengandalkan hanya Tuhan sebagai Allah yang kusembah. Tong mahita mencari kerajaan Allah, asa dapat berita happy ending, nata hirim akhir cerita yang bagus. Seberat apapun penderitaan tetaplah berpegang pada Tuhan. Matius 6 ayat 37, tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Jadi sikap yang saleh, kerohanian yang sempurna, jujur, lurus, takut akan Tuhan, berpikir positif, menjaga iman, membuat kita bahagia, tidak kekurangan apapun. Kalau masa PK COVID, tetap doi tamanya apa secara virtual, laka alih-alih teh memberikan firman Tuhan, kunjungan virtual. Buharo kabarmu amang songonima sapaan di gereja tuaka ruas na di Jabu sehat doamu amang inang na di Jabu songonima sapaan Tuhan memberkati ya buhabe kaparsorion nakasahit ya kita berdoa songonia ka namar sahiti tetap berdoa songon si job baunang molo marsahit gele urang akka sinamot, urang akka kunjungan lemah date lemah. Tetapi orang sakit pun tetap berdoa. Majamita tu akka ruas ni huriat tanda dijabu. Ularong akka namar sahid tetap berdoa, sabar. Menang menyerah, tetap berjuang. Safaan virtual, kunjungan virtual. Nah ikut budaya baru do virtual nate budaya baru ale ikut hasomal homma na biasa tatap muka di gerejaon ale nang jarak jauh ale mo dalam somal belam ita bodo amang padita
Ai ba kami do TV nebel geje bina. Je pas do song negeri je, apala jonok do hami. Amereng hamu merjamita. Jalan mar pakai gereja do hami je bu ina karwasi do. Mar sipatu do song da tu gereja mardasi. Mar pebung pelet do hami. Amma pelian na memang. Jadi mar minggu do terus akar ruas ni huriatta na dijabu. Jala diikuti mulai sen pertama fotum ana poti dosa jong-jong do nasida katidak kaporsia jong-jong nasida satu menerima berkat Oma budaya baru na muncul di sama sonarion aliak pola pangabati jaka parsaurata tu ibadata do parminggota Oma jamita na jepek di mengguta sadari margu kumita amin bertanya kita muliate ali Tuhan hatam nabadia firman Tuhan na malion hagugo di hami ulutung pehu ado pihami akka maolot di Portibion akka sahid beban pikiran masalah ekonomi katuntutan tak saya hidup mertibakon na tinaon si job mulai bana marsihohot song ni mahai masa marsihohot tami mardipak gadda maka pasu-pasu kalas ni roha akka pare akonon akka perkerejuan do tak kasih namot salu nai pos rohanami totong do ramotamu ham jala donganamu amin. Arade hita ut papung pilihan padua. Koma peliata ale debata amanami na di beno kijang odo haroron di salhut si leon na denggan do na saulibasa na melutus upasatai masya na nilon mi tuhan pilihan nami tuho sa jalo may gabi wap na husus di jalom masupasu may jala ramoti asa ho parhasya kami pilihanon pati bulon na rajao mulitong atong aniuriam do di Portibion buai maruhanami marhite hite tortim assalamu tadahami kodang ni sileon leon mi tuhami assalam kirgir hai mantok muliati tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Alea manamina di beno kijang, saya binar badia magwarmu, saya Roma harajaonmu, saya saat malomoni roham di beno tongaon sona di beno kijang, leo matuhami sadarion hanguluan siap hari, saya sama dosa nami sama panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, no kami togi hot pangujunan, palu mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jali ramoti Tuhan Debatama ho, disodakon Tuhan Debatama bohina toho jalasima rohana midaho, idopakon Tuhan Debatama bohina toho jala di pasar ramadamena tu terdim. Amin. Shalom. Jesus, no one gives so high.